Haban kamaiyah ra ima'ul'ulaan isa sia nanaw amlaluhay turongen ni uyaa yaba yo ukay pakay isa rengreng angangen nuka tatini kumsa ampua ukik bada. Insaan hini ka 文化小词典，taluh luhay hini nuka say siat amnak ino malu kapayakay kusan bada. Takita nahan hini ka kinahat kaalnu say siat hini ka ting am malakua. Bada hiya mamatol 谁在唱歌啊？Isa hini aha kurkuring ampua ukik bada. Hini kusan ka kapayakay nuka say siat bada ukik bada. Naghara haysani haban kamaiyah ukik sakla ray kapayakay nuka say siat hayda aha kusa a ki e inukik hingha. Isa so badbada nuka tatini ki imaram malnusay siat may susuwaw su uma am sakla ila hini kusan ka kaalnusay siat am nak ino mayakay. Isa kusan hini badbada. Naghara ima hasa bada ukik bada nuka maiyah ka pinayakay hini kusan ka peleng. 耳聋的人kusan ima peleng. Isa kusan hini ka kaalnusay siat. Takita nahan hini ka kinahat. Isa hiya mamatol kin kaidah badaan hini kusan badaan 听起来。Isa kusan ka badaan yo haida aha nahan ka huwaw. Isa kusan ka basang so nak ino ila. Ita so kumita ka maiyah nakara ay ayahan isama sumingo daw. Isa kusan niso basang badaan nak ino. 你的身体感觉如何？Badaan hini kusan 感觉，hini kusan ka kapayakay. Isa singudawan hida aha kamaiyah. Siyama am kumusa ihi a yako bisbis ka taule bisbis ka kano. Hini kusan kaisaan ni ukay pinayakay hini kusan ka kaalno say siyat kusan bada badbada. Hiya hasya hini kusan ukay bada ka pinayakay no ka imahaban no ka maiyah makusan hini ka peleng. Insaan ka pinayakay ang papay hini ray tawaan rengreng luhay suma am ramila malnusay siyat papay hini ta sanginahan insaan ukay am luwih maksa.